Sukano, Almasan, Reggie, Pinistin ni Reggie. Ang haba ng buhok niya. Ang haba ng buhok niya. Kasama. Juan, Juan, wala. Nakuha ni Juan ulit. Juan! Bang! Lagi Sukano. So, 2, above 8 seconds violation. 10. Counting's good. Sukano. Basic lang. Wait, sumira ng tres. Short na naman. Nakuha ni Sukano to Almasan. Dalawa sila. Almasan to Rocky Onra. Espitado! Seconds. Mendoza, walang buhok, may buhok. Sukano. Naghanap na mapasahan si Sukano. One. Bukat. Wala. Nakuha na Asbeg. Asbeg to Almasan. Almasan. Dumiretso si Almasan. Tididid. Sukano. Binabantay ni Kilan. Sinagasan ni Lagrimas to Jay Peralta. Pit. Peralta. Kila. Uy, may ganun pala siya. Alimang to Almasan. Ka. Good. Ha? Bago? Siyempre. Yan. Hindi. Karyaso tulang rimas to Elif Kila si Peralta tumira shoot. Nakuha niya pa rin Peralta. Parang hindi nakakain kanina. Kaya. Buka. Lagrimas to Bukat. Dumiretso na naman siya Bukat pinilit. Basket is goal. Bukat, binabatay na Asbeg at saka ni Juan. Bukat nag-iisa si Bukat. Simpleng galawan ng gulungan, no? Ang ganda naman doon. Ang ganda rin. Nakuha ni Sukano. Bukat, pass to Aboban. Isang dribble, binasa ni Peralta trap to Desquitada. Reggie. Desquitada. Almasan nagdadala ng bola sa Almasan. Pinasa kay Sukano sa gitna. 35 seconds. 10 to shoot. 30 seconds. Game clock. 5. Count is good. 10. Shoot. Almasan ngayon. Nakuha ni Kuya Juan. Galing ni Kuya Juan magpak. Almasan. Tatlo sila ni Kuya Juan.
Kuya Raki na kuha ni Kuya Raki to Sukano. Sukano, basic. Basic lang yan kay Kuya Sukano. Ba't nyo pinapahirapan yung sarili nyo? Mendoza. Mendoza. Sumalaksak si Mendoza. Mendoza. Aspect to Kuya Raki. Kuya Raki to Juan. Ito ano? Basic lang yan. May Kuya Juan. Yun, galing mo Kuya Juan. Basic shoot. 5. Black. Sinaliwa pa ni Reggie. Ano tinuro ni Sanggalang sa kanya? Kuya Tony Zondro. Pink wala. Nakuha ni Brian. Brian Carriazo pinasa kay Reggie Mendoza at Loloy Bukat binuha. Thank you. Kuya Tony. Pangulo, Pangat. Bukat to Jay. Jay, good item. Nagala. 1 minute and 50 seconds. Bukat. Oy, mga bangkali. Oy. Sukano. Basic lang yan kay Sukano. Simple ka dyan. Tagalog din. Tagalog din. Yun. Pasok na rin ang Tagalog. Ilocano. Ito, Tagalog din. Counted. 10 seconds. Game clock. Ipugaw. Tagalog. Ha? Good! Nakuha ni Richard! Richard! 10. Basic lang yan ang Sukano. Kuya Tonet, boom! Ah, grabe na galit ni Sukano, may breakthrough yan. Alimag, no? Alimag, no? Pinatang Almasan, Almasan, still drops. Head shoot. 5. Diskitana to Lagrimas na manager to Reggie Sugaba. Reggie Sugaba to Diskitana. Wow, galing talaga. Yun, nice flag by Good. Gandaan lang kayo ah. Uy, grabe naman yung mga Sugaba. Ano yung ilong? Natanggal yung ilong. Kunin yung ilong na punit. Basic lang yan. 40 seconds. Diskitado. Wala, hindi nakita kasi silaw. Silaw kasi. Ay, sata. Bisaya, may ilong. Usukol doon ah. Kuwabay, Bisaya oh. Uy, nag-step back po, Bisaya oh. Ah. Oh, yun. Yun, nakuha ni Kuya Juan. Dumiretso. Sa akin na to. Kuya Rocky na doon. Kuya Rocky. Yun. Tagalog din yan. Ah, Sugapa yan. Tagaluto. Sabihin nyo lang sa akin. Nakuha ng Bisaya. Na hindi na kayo yung Tagalog. Nakuha ni Kuya Rocky. Kuya Rocky na yan. Akin na to. What? 10 seconds. 1:45 minutes. Bisaya tumira ng 3 si Bisaya. This is brought to you by Cafe ni Kuya Loy. 10 seconds on clock. 5 seconds. Buka, Batang Genyo. Wala, Bisaya ko ni. Uy, ano ba yung ating si Bisaya, gods? 1.
1 for 3 points. Yan, Laguna ay Cavite. Kasuga pa.